warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. How are you today? I'm fine, thank you. Okay, I'm very well, thank you. Hari ini kita akan mempelajari seperti kemarin kita lanjut kubus dan kenapa kita mempelajari tentang kubus dan balok ini. Contohnya balok yang kita lihat ini adalah 3 dimensi. Oke, sekian pelajaran dari Bapak. Ada pertanyaan? Any question? Oke, silakan. Kalau ada dimensi 3 berarti ada dimensi 1 dan 2 dong, Pak? Oke, pertanyaan yang bagus, Mas Fatih. Nah, berarti dimensi 1 itu apa? Dimensi 2 itu apa? Nah, ini kalau dimensi 0 ini nggak ada apa-apanya, kosong. Nah, kalau dimensi 2 itu ini. Ini dimensi 2. Atau biasa kalian lihat kertas ataupun ini kita bisa umpamakan ini adalah dimensi 2 karena hanya punya 2 sisi, berbeda dengan ini punya 3 sisi, punya tinggi, punya lebar, punya panjang. Ini dinamakan 3 dimensi seperti itu. Hei, kalian nanti apa? Kami ngobrol. Ada yang mau aku bicarain di perpus. Nah, ini yang tadi. Oke, kapan? Habis istirahat. Tadi Pak Guru menjelaskan 3 dimensi dan 1, 2. Berarti ada 4 dimensinya, ya. Ya, terus? Aku penasaran banget 4 dimensi itu gimana? Bagaimana kalau kita ceritain di buku sama di laptop ini kan ngomong di perpustakaan. Nah, kita bagi tugas aja. Oke. Saya dan Yudis cari di laptop, Lutfi cari di buku. Siap. Baik, setuju? Shakespearean scholar who lived in Victorian England. Everybody in Flatland is, of course, exceptionally flat. We have squares, circles, triangles, and we all scurry about, and we can go into our houses and do our flat in this ink pad and placing that image in Flatland. Oke teman-teman, saya sudah menemukan pengetahuan tentang bumi di tata surya kita semuanya itu 3 dimensi, tidak ada yang 4 dimensi. Terus yang 4 dimensi itu apa? Kita udah mencari bentuk dan gel. 4 dimensi itu adalah waktu. Hah? Kok bisa waktu? Karena emang 4 dimensi itu adalah waktu. Bayangkan kita jadi kertas. Oke. Sama laptop. Kalau kita jadi kertas, kita tidak bisa melihat laptop yang 3 dimensi. Sedangkan kertas adalah 2 dimensi. Sama seperti kita yang mau 3 dimensi tidak bisa melihat 4 dimensi atau waktu. Ada 4 dimensi, pasti ada 5 dimensi. Nah, 5 dimensi itu apa? Mungkin setan dan malaikat.